Mohammad Riaz Bolek, salam aleykoum. Salam. Mersi ou akeyir mwa se ou pou linterview di vandredi. Alor, premie kestion, toultan mo koumans par la. Ki inpe Mohammad? Mohammad Riaz, se mwa enn zanfan de Plaine Verte. Mo ti enn abitan Plaine Verte, a lari Pagoda. E mo ne dan lafami Borek. E mo mama Foundon, lafami Foundon, se enn ris de fami de politik. E mo nana ti dan IFB. Mo granper, Abdul Rahim Borek, ti enn gran travayer sosial e li ti prezidan vilaz Morcellement Saint-André. Ti eli mem indepandan, ti enn fever travayis avek Bonom Ramgoolam dan SSR. E Misie Riaz, li, mo'nn al fer mo letid apre Kolez Islamik de Port-Louis. Mo'nn fer mo letid o Form 5. Apre lerla, mo'nn parti o Pakistan. Laba, mo'nn terminn mo master, mo'nn fer mo master in economics kom profeser. E mo enn profeser mintnan. La mo'nn vini, mo'nn investi mwa dan Young Graduate Program, Minister Finans. Mo'nn gagn opourtinite travay dan 2000, dan plizier minister. Plizier minister, bann la servi mwa, mem dan bidze lane 2000, zot servi mo konesans, mo experyans. E mo'nn travay dan bann lot kolez prive avan mo zwenn Kolez Islamik de Belle Rose e Islamic College de Port-Louis, ki bann master de economics, oparavan ti dan economics, me mintnan, size la, be non. Bon, nou pa pou koz economics, wi, malgre ki lasitiasion bizin koz ekonomik. Wi, wi. Alor la, ou'nn kree ou ONG. Wi, kifer mo'nn fer? Ki ou apel li enn lasosiasion. Wi. Kifer ou'nn fer? Wi, mo'nn fer Sodnac Humanity Association. Se, mo'nn fer sa, lide se sa, se mo abit a Sodnac. Lide mo abit a Sodnac, ou kone si dan Sodnac, mwa, mo konn mo vwazin. Mo konn tou mo bann vwazin, mo bann vwazin konn mwa. Depi mo'nn vini de premie zour isi, savedir mo'nn vinn la 2010, e mo bann vwazin konn mwa. Koumansman mo'nn vini, mo ti fer gran fet. Bann vwazin mo'nn invite, mwa ti, mo kontan sa bann, mo dire sa bann base, community base la. E mo vwazin soutenir mwa, me selman dan Sodnac, es mo dir ou, ena dimoun li res pre, dan lekol la, lekilib konn so vwazin. Me isi mo'nn gard sa, mo dire, lign de kominikasion avek vwazinaz dan mo lokalite. Mem inpe ena SVR, ki mo zanfan, mo'nn kit li SVR, ler li ti al kolez. Mintnan mo zanfan Faria Fatima Boric, mo tifi, pe fer BSc Management, li pou preske termine. E la, mwa avek li enn zour, nou ti pe koze. Nou dir, be, kifer nou pa reyni dimoun ansam? E mo'nn met 17 exekitif, mo'nn selekte mo bann dimoun. E ti koumansman, ti difisil pou to propoz to lide. Mo'nn propoz mo lide, lerla bann dimoun inn aksepte mwa. Ler mo'nn aksepte mwa, be mo pe al selebre mo enn an. Kifer mo'nn fer Sodnac Humanity Association, se parski mo'nn trouve boukou bann zenn, zot pa reyni. E ti ena enn program de Covid. Dimoun ti mank bann sikolozik, ti ena bann, mem mo ti pe trouv bann diferan asosiasion ki ti pe partaz bann dere. Mo'nn atire par sa. Ena boukou bann gran asosiasion, Caritas, tousala, MKids Foundation. Ena bann nouvo ki ne, e pou ne ankor, kapav ena 500 NGOs dan Moris. E sa fer mwa, mo dire, mo'nn inspire par kelke NGO dedan, ki mo'nn anvi fer enn asosiasion. Me selman, li inpe tou diferan, sakenn dir ou li fer enn kiksoz diferan. Me vre, mo fer enn kiksoz diferan, mo'nn fer enn lekip foutbol. Dan mo lekip foutbol, ki mo pou donn zot enn youth leadership program. E aster, e boukou bann travay mo'nn fer dan sosial, ki mo'nn organiz bann match foutbol, mo'nn organiz match foutbol mem, kanmem Sodnac Humanity Association, li pa zis trouv a Sodnac, li inpe difer dan Lil Moris an antie, ki mo'nn koumans organiz City Boys, ti ena City Boys, Young Eagle, Cité Marshall, mo'nn amenn enn blan laba, ena enn madam ti met so sari, ki zame inn existe dan Cité Marshall, mo'nn amenn li, pou mwa ti enn glwar, ti enn gran sikse. La mem se mo premie sikse, mo koumanse, ki City Boys ti gagne, bann dimoun inn koumanse, Riaz, e mo landrwa natal kot mo'nn ne, mo'nn kontan ler mo'nn fer, mo'nn viv sa linspirasion la. Apre sa, mo ti launch mo asosiasion, mo ti donn 500 halim kado bann dimoun inpe demini, plis mo sosiete, mo ti gagn pandan Covid, mo'nn fer li. E be selman, mo ti invit enn minis, Onorab Kavy Ramano, ki mo konn li de ami de long dat, pa mintnan ki mo konn li. E dousman, dousman, mo'nn al anrezistre, mo'nn koumans fer mo asosiasion, mo'nn gagn bann dimoun, mo'nn gagn 18 exekitif, se mo pa tousel. Mo pa tousel, enn zafer tousel, mo pa ti pou kapav fer li. Zisteman, ki inpe lobzektif, bon, to pe fer lekip foutbol, wi, organiz tournwa foutbol, pe, wi, donn halim kado, pe esey, kouma dir, fer bann zenn sorti inpe de lwazivte. Wi. o depar, ler ou pe koz avek ou tifi, wi, ou dir mwa, ki ete lide santral ladan? Ed dimoun, wi, me ena le koman, dan ki direksion ale? Eski ou donn manze, ou ena anvi fer li le kote sportif? Non, parski mwa, mo limite. Mo ena enn kantite ki nou ramase, nou limite, dan noumem nou anvi organize. Selman pli boukou enn zafer li tom lor prezidan. Kasenn enn ler pena. Selman prezidan la mem ki li bizin met lame dan pos, li dir kote. Non, mo kestion e, kan ti pe koz avek ou tifi, ou dir, wi, bizin reini bann la. Ena lobzektif, wi, ou ti kapav ed bann zenn, ou ti kapav donn manze, ou ti kapav okip bann madam bati, ou ti kapav okip seki ou ti anvi, me ki ete lide, sa mem lobzektif la, sa mem, se bann domestic violence ki ena, se mo madam enn legal advisor, Sumaira Mazhar de Lahore High Court, li ed mwa pou sa. San li osi, mo pa ti pou kapav, mo tifi pe fer BSc Management, e bann zanfan la, nou fer match football, normalman, nou donn zot manze. Nou donn zot enn McDonald, nou donn zot enn Kentucky dan match football, parski ena trwaziem, fini de mitan, ena trwaziem mitan. Me trwaziem mitan la, mo kone dan rugby ki ena sa, wi, trwaziem mitan, se donn manze, bwar. Se sa. Kifer bizin donn manze, bwar? Explik mwa, kifer ena match football, kifer ou pe donn otan de linportans? Ou ankouraz bann la vinn ver ou. Ou ankouraz bann la. E bann la osi, wi, santi prenan dedan. Zot osi, zot kapav join in pou zot kapav amenn zot soutien. Me li kapav E demin, zot kapav pran lide, zot osi, zot kapav build up zot prop imaz, zot prop asosiasion. Mwa, seki mo trouve dan mo pwennvi, wi, ou dir bann la, ou dir bann la, aret sa. Si ou zwe football, ou gagn manze. Non, se pa sa. E si se pa sa lektir, ou dir bann la, fer spor, mo donn twa enn ti McDonald, enn ti KFC deryer. Dan Port Louis, to pou al dan Port Louis, to pou trouve spor rwa pou Moris. Li ankor existe. Ti ena enn kamarad ti vini, ti apel Loukman. Petet li deor de la FSB, lasosiasion la osi, mo pran par pou mo kapav dir res parmi sa bann zenn la dan Plaine Verte. E misie Loukman, ti ena enn desire pou fer enn tournwa, li fer de tournwa. Mem kan li deor, li visualize dan, aster tou kiksoz teknolozi depi dan so portab. Me nou zwenn bann zenn, e bann zenn la bien kontan. Zot bien kontan dan Port Louis. Me mo'nn rod fer sa dan mo landrwa osi. Mo pe launch mo lekip football. E ena bann lantrennman ki fer dan Sodnac Wellness Park. Ena enn misie apel Ravi Bandhu, ki enn profeser de Beau Bassin, profeser physical education. Ena enn lot, se dan mo lekol, se misie Youssouf Korim Bokas. Ena enn misie Iqbal Kala, ki dan lekip Madrid dan Beau Bassin. Tou sa, on dirait nou met latet ansam pou nou kapav batir sa lekip football la, pou demin nou kapav organiz bann tournwa. E aster, ler mo'nn koumans fer lekip football, ena bann Nizerien kontakte mwa. Dan Moris, ki zot pe travay an Moris, mo pa kone. Mo pa kone kouma pou fer sa selman. Zot dir mwa, zot anvi, on dirait, donn enn ti koudme, e zot osi, zot anvi zwe. Mo les zot, mo les zot. Ou kone, kouma dir dan labox, ou ena enn sparring partner. Wi, wi. Setadir, ou ena, wi, ena, aster la, ena enn lekip, me ena enn deziem lekip etranze. E zot koumans invit mwa pou vini, zot fer mwa vinn chief guest, tou, zot pe ouver zot dan Moris, zot ouver zot snack. Me mo'nn ale, mo'nn kontan, ou konpran? E mo'nn gagn sa loner la avek zot. Enn misie apel Donald. Eski enn lwa, enn asosiasion, wi, enn ONG, so bi se kre bann tournwa football? Parski zeneralman, kom mo pros de la Makos, mo pros tou bann ONG, zot fer plis formasion, wi, wi, zot fer empowerment, zot okip manze, zot okip petit enfance, sa zot gran Caritas, tousala, mo pa kapav, MKids, tousala, zot existe. Mwa, mo fek ne, savedir mo enn bebe, mo fek ne, mo done bann dere, dan, mo vinn an ou la, dan iftar, mo ti fer iftar, pa enn parti, nou pa dir enn iftar ki nou pe selebre, se enn lapriyer, nou pe ronp nou zenn pandan enn zourne, nou gard sa, bann dan mizilman. Mo ti fer manze deziem kout, ki mo'nn invit bann lokalite, bann mizilman, bann dignities, Muslim dignities, e nou ti invit bann the needy, the less vulnerable also, mo'nn donn zot enn akonpagnman, mo'nn donn zot enn, dan mo kapasite, enn seri pak, e avek enn iftari pak pou zot kapav kontign zot roza. Parski ti an plin 15em zour. Ou konpran? Ok, 15em zour la, mo krwar se enn zour inportan, sa. Aster la, ena enn madam, ou pou trouve dan mo Facebook page, Sodnac Humanity Association, apel Aïssa Duman, Dokter Aïssa Duman, so madam, li enn zenn, enn talantiez, ki li, li pou donn workshop. Savedir li pou donn enn workshop, li ena fer enn workshop ar British Council, li fer workshop de family planning, ki li pou fer Women Entrepreneur program avek bann madam, e li pou enn certificate course pou bann madam dan lokalite. Parey kouma mo pe dir ou, mo madam osi enn legal advisor, li pou donn bann kour lor violans domestik. Selman li, li pran an angle, parski li pa konn koz kreol, mo madam. E aster ena enn lot madam ki li mo vis-prezidan, li deza ena enn asosiasion depi 30 an, 30 an, se Indian Ocean Centre of Education Human Values, Madam Gayatri Ramchand Sambo, MSK, respektab. E li, li deza forme, li deza boukou tan. Jomsa, li deza vinn Moris, li deza invit mwa. So bann program gran, grandioz, ti fer Peace Day, nou fer ansam, nou ti fer Women Day, nou fer ansam. E sa madam la, li, li pou vinn avek bann women empowerment. Bon, mo retourn inpe lor football avan nou rant inpe dan women empowerment, avek violans, si ou permet mwa, maryaz. Avan football la koumanse, ou koz ar bann la, montre li enn valer, sa inportan. Inportan. Ena teamwork. Wi, ena teamwork. Ou dan enn institision koz teamwork. Wi, be samem. Mo dire an dialog. Me selman koz football, ena de zafer ladan. Enn teamwork, me ou bizin et individiel. Wi, individiel. Kouma koz ar bann la? Non, bann zanfan ki, bon, zot kapav get football lor televizion, me zot pena bann valer la, zot konn zwe boul, reye, met gol. Wi, zwe boul, reye, met gol, savedir, be selman mwa, mo pe avek zot avek enn disiplinn. Enn disiplinn ki zot, normal, ou ti trouv mwa dan Facebook ankor, enn madam ti dan Lasours, li ti filme mwa, li ti fer enn TikTok. Be, ou gete kouma mo pe montre zot, pas boul la, kouma pase, e mo trouve, mo bien inpresione sa kalite lekip la. Non, me mwa, mo rezon, se, eski ou koz bann valer, bann valer, se pa pas enn boul. Wi, samem, nou, se bann teknisite, ha. Wi, bann teknisite. Dan, ladan mem, la mo pe fer bann youth leadership program, kouma mo dir zot la, se nou pe amenn bann valer moral. Parey Madam Gayatri, Human Values, mo dir ou, Madam Gayatri, li osi, mo ti amenn enn blan, mo ti amenn Nicolas Ignet, ki li osi enn PRO dan mo asosiasion, mo ti amenn Misie Abdullah Boudou, mo amenn Aisha osi, e nou tou, nou, avan match football, nou pran non, nou pran not, ladres, e nou koz ar zot kouma nou asosiasion forme. Kouma bann zenn la resevwar? Nou kone zot inpe timid, ou ena bann klas 40 zelev, ou kone inpe zot mindset, kouma zot pran sa kan andeor sa palto, sa linz profeser la? Premie tan, non, ou pe dir mwa dan lekip football la, swa dan lekol, ou pe dir mwa? Dan lekip. Dan lekip. Nou kit lekol akote. Non, li parey kouma lekol mem la. Li parey kouma enn classroom management mem. Ou bizin manage zot, parski ou pe gagn, ler ou ouver, ou pe ouver enn akademi la, ou pa pe gagn zis 22 zwer ki bizin, ou pe gagn plis. Ou pe fer enn seleksion, ou pe screen. Ler ou screen, normal, ena seki pou dir, "E, to pa pou zwe zordi, to pou sa." Bann la pa kontan, normal. Parski ena pou dir, "Non, mo pou ranplas mo kamarad," li vini, li vini, me selman, ena enn lot dimoun, enn manager, mo met Misie Ravi avek Misie Youssouf, Misie Iqbal, zot take over, zot koz ar zot dan bien. La, li vinn enn a tour de rol, li fini abitie, bann la abitie, li konpran. Bon, inn bien zwe match football, zot bien manze, rekoz ar zot avan zot rant lakaz, petet dot valer, bann valer de respe. Ena ler, wi, dot valer, nou met enn dialog ansam. Ena ler mem, ou trouve, zot deza selebre enn koup, zot tap ravann, tousala, zot fer lamizik, zot bien kontan. E mwa kit zot, zot lakaz tou, e zot bien kontan, bann zanfan la, se sa pa ti ena. Seki pa ti ena li, mo pe rod amenn li. Mo kestion, Reza, se kan football inn fini, fini tap ravann, eski ou koz ar bann la, bizin dir sa, bon, zot gagne, pa bizin fer tro tapaz, pa fer tapaz, fatig vwazin, pa sikann tifi lor semin, bann, kouma apel sa, bann valer familial, bann valer sivil, eski ou koze sa osi? Mem ladan osi, be selman nou pa kone, devan nou, zot pa pou fer li, zot pa pou fime, me nou mete, vedir, pa rant dan sa bann piez, fleo, mem sigaret, peer group pressure, tousala nou vini, pa peer group pressure, ki bann fleo ki ena andeor. Kouma zot kit kolez, kouma zot kit laplenn, ki kiksoz atrak zot. Me la, mo donn lexanp lor momem, ki mo ti enn footballer avan. Ler mo ti enn footballer, ki mo ti pe fer? Mo dir, zame mo'nn tous sigaret, zame mo'nn al deryer enn kelkenn, ki fer? Parski mo ti anvi vinn enn bon footballer, be selman lasans, nou kone. Le respe ou montre li, le respe, wi, ou montre sa bann zenn. Respe, wi, respe bann zenn la. Ki lezot valer? Lakonfians? Donn zot konfians. Sa mem ki bizin ena, disiplinn, konfians, reasir zot. Parski ti ena Covid, ti ena, ou kone kouma bann la ti sa. Wi, parey kouma ou trouv enn poul pe vini, zot koumans vini lor laplenn football. Me pandan Covid osi, ki mo'nn bizin arete, zot dir ou non. Zot anvi zwe. Ena defwa, mwa mo pa'nn ale, zot ale, parski mo ena enn ti problem maladi, e mo'nn bizin, va dir, dir zot non, me bann la pa zot, zot anvi antrene, non, misie, nou pou trenn, parski nou anvi, nou pou kont lekip la fini. Se sa. Ou enn ansien footballer, ou trouv bann bon liman dan ou lasosiasion. Wi. Ou trouve, me avek sitiasion football dan Moris, eski bann la ena enn debouse? Mo'nn koz ar bann legend ki ti ena dan Moris, pou mwa, li bann legend, parski ti bann gran footballer. Mo'nn koz ar Reshad Mangney, mo'nn koz ar Salim Moussa, mo'nn koz ar Tony François, mo'nn koz ar Gilbert Bayram, tousa, mo kite, ki donn mwa enn koudme, parski mo anvi amenn bann lezand pou bann la gagn bann lexanp, bann model la. Ti nou bann model. Ki zot kapav donn nou enn koudme, zot tou inn dir mwa wi. Me li pou vini dousman, dousman, li pa ankor la, li pou vini. Me selman nou gagn lokazion avek Tony François, dernyerman, François Xavier, se FSPV, ti fer so tournwa, Tony François ti gagn lokazion pou zwe tou. Reyaz, dan sa lekip football la, wi, ou'nn resi trouv enn lider. Pa dir mwa enn kapitenn, non, li pa kapitenn lekip, kapitenn sisteman, ou'nn resi trouv enn lider ki ena bann kalite de lider. Enn biter, vedir mo pans mwa mem, mo pans bann gran zwer kouma Nestel Roy, ki fer parski garson la, li konn drible, li konn vinn ziska poto, sarye boul, si pou trouve, pou kapav pran li dan mo Facebook, garson la apel Van Sounou. Mo bien kontan, mo plizier fwa mo prez li. Selman ena tou, hein, tou, pa zis li. Ena tou, ena enn garson apel Samir, ena inpresionn mwa, ena enn Manav. Bann la bien inpresionn mwa. Ena enn Girish. Les mwa repeat the question, kouma dir, dan lakour, mo pe reformil kestion la. Wi. E si dan sa 22 garson ki ena la, ou ena enn dimoun, enn lider. Mo pa dir ou li konn reye depi poto goli ziska lot poto goli, ki kapav diriz sa bann sa. Wi, wi, sa ki kapav pran an me pou lekip, kan li koze, bann la ekoute. Ena ler ki arive, mo krwar ou dakor ar mwa. Ena boukou pou rod vinn lider. Eh, twa to pa pe fer bien, twa to pe fer bien. Ler gagn problem bate, eh, akoz twa sa, tousala. Ou kone, be selman enn garson, so fason mem, so mantal. So mantal. So sikolozi dan football la, li konpran, parski li lir football. Mwa osi, mo ti enn lir, lakoz sa mo ti vinn, li lir football, e dan so lir football, li pas bann boul, so bann drib, ki li amenn ziska kot poto. Pa zis amenn kot poto, li fer leadership la bien. Selman li pa kapitenn. Nou kone lor enn terin football, ena antrener pe galoupe, pe kraze, me li, li kapav lead the team. Setadir lead the team depi pa lekip avan, lekip demi, lekip aryer, me tou. Kan li koze, bann la ekoute. Eski ou ena sa profil la? Li ena sa profil la, me selman kapitenn la osi donn lord. Li, toulede va diriz ansam. Vedir li kouma enn kapitenn e li kouma enn fo elie. E li met gol. Ale, nou rant inpe dan enn size ki interes mwa boukou. Wi. Violans domestik. Vwala. Wi, sorry. Violans domestik. Wi. Se enn bann lax ou laksion. Wi. La, nou trouve ena plis ki 4000 ka de violans. Wi, 4000 ka de violans. Par an. Rape, tousa. E trwa kar ladan, se bann madam. Dernyerman, mo ti al enn sinema, dan sinema, bann la ti fer bann speech. Ti ena enn madam, mamzel Souraya Soumali, ti organiz enn bann violans domestik, ki ti tre bon. Me ladan, ou lir, ou trouve ki ena bann madam, sa ler la, li plore. An larm, li vinn dir ou ki li inn et viole. Li inn et viole, e ki soubir, li fini premie kout, e ki bann soubir, ki bann penitans dimoun la inn fer ar li. E fini, lot inn refer ar li. Ou konpran? Se bann ka koumsa. Ou abit dan enn kartie chik. Wi. Sipoze pena sa bann zafer. Non, non, isi, non, non, sipoze. Me kan ou koz ar sa bann madam la, eski bann la ouver a sa, Non, non, non. Parski pou vinn koz sex workers, parski ena, ler inn fini arive violans domestik, inn al tom dan sa lot fleo la. Mo pa konte, mo pa kont personn. Parski bann la osi ena enn asosiasion, sex workers, me ki arive, nou deza fer li isi. Sex workers, ena ler dimoun pa pran li, pa tro kontan. Me selman nou bizin koz li, parski li vinn dan, mem ti bizin ena dan lekol. Lor sex ena enn deba, ena bann size. E parey kouma Beck, li met enn size, li pou rakont tou bann zafer dan life skill. Mo krwar ou kone. Ok, se li bon nou koz li pou early, the better. Me dan ki group daz sa bann kozri, bann sansibilizasion lor violans domestik la koumanse? Non, li bizin koumanse enn laz de zanfan la, inn atenn 16 an. Inpe pli gran osi, la, bann women ki ena mwa, ki zot pe join. Samdi, pe ena boukou bann, Me, si ou permet mwa, Wi. Lapsikolozi bann madam ki ena 30 an, zordi, se pa lamem psikolozi ki sa bann zenn fi. Wi, wi, se diferan, diferan panse, diferan kiltir. Ki ena mintnan, ena kiltir, wi, dan lot mond, dan lot mond, dan lot mond. Ki zot dir bann la? Ki zot dir bann la? Violans sexiel la, kot li koumanse, non, ler to fer bann deba, ler to pou fer bann deba, bann la ekout twa. Bann la ekout twa, e zot soutenir sa bann lezot ki ena, parski ena linn soufer li, li koz li, li vini, li koz li. Antierman par piblik. Li pa ti anvi koze. Zame li pou vinn defoul twa. Me selman ena ler linn defoule parmi enn deba. To konpran? Parmi enn deba, li rakont twa so bann sitiasion. E lerla to tande, to asimile, to pran, to rod, esey trouv bann solision. To konpran? Parski to bizin fer to writing, to bizin fer to rapor lor la, parski to pe pran bann lexanp. To konpran? Sa lexanp la mem, li kapav fer twa vinn enn dibien pou lezot. To konpran? Me eski pe montre sa bann fam la, sa bann zenn fi la, kouma tou bann marker de violans, bann fason dimoun la, petet enn ti fi ki pandan enn mwa ti mari kontan, rete kontan, met lagam, apre enn sel kou inn ranferme, ki pe ariv twa? Non, non, tou korek, wi, wi, li pa rod dir. Li pa rod dir. Li anvi dir, me li pa rod dir, li pa rod dir. Li pa rod dir. Li soufer, li, to pa pou kone twa. To pe kapav fer sa deba la, to pa pou kone, parski li pa rod dir. Ena pa pou rod dir. Me ena li vini, li pou dir. Li pou dir, e la li pou al enn tann lot la pe koze. Li kapav dir li ar lot la, e mwa osi to kone. Me la, ki enn rol enn asosiasion? E la, mo madam la enn legal advisor li. Mo madam la enn legal advisor, pa Moris, dan Pakistan. E lerla, ena madam Gayatri Ramson Sambo, ena Aisha, parski li osi dan kour bann familial, kour familial, ena madam Chital Sobron, e de Barry, ki li donn bann kour lor la, bann family planning, li bien ede. To kapav kontakte sa bann diferan, seki bann la fer la, parski li pa lor mo nivo lerla, parski mo pa dan nivo gran, mo pa gran. To konpran? Lerla mo kontakte sa madam la. Li pou take, lerla li pou, li met so dosie, li pou build so dosie, selman nou, ena madam gender osi, equality, to pe konpran. Ena minister de la femme, kapav li pou met bann sa lor, mo pa krwar ariv sa staz pou al ziska minister de la femme. Keski blok ou pou arive? Ki ave mank inpe kontak, mank dosie? Wi, non. Oubien bann madam la dir, "Wi, nou ale, nou ale", apre kan ariv devan laport, apre ki ena, to kone, ena, mo krwar to pou krwar dan mwa. Ena pa pou kontan, on va dire, li soufer, li pou aksepte soufer. Me samem to bizin fer li sorti dan fleo la, be non. Li dir, li pe, ena lafreyer dan li. Nou bizin ed li pou tir sa lafreyer la, li pou li kapav koze. Me selman aster li vinn fasil. Ena boukou al lapolis, ena boukou al minister de la femme, ena boukou al rod sikolozi, sikolog, tousala. Ena li, hein. Bon, nou pran enn ka ipotetik, setadir madam la inn ale, ou ena... E si mo dir ou, ena de sikolog osi, dan asosiasion, li dan Indian Ocean, parski nou merge, nou, hein, Indian Ocean Centre for Education and Human Values, pa bliye, so de tifi inn fer MSc sikolozi. Ou konpran? Wi, me sa, eski ou pe ofer sa, wi, sa bann madam la, pe ofer, wi, wi, ou pe ofer sa soutien? Pa mo asosiasion, li dan so asosiasion, la mo tap so laport. La li get so dosie. Mwa, mo madam, li pou donn li, va dir, kote legal aspect. This is a legal aspect. Li pa pou rant dan pli detay. Va dir, li pou donn li legal aspect. Va dir, to konn to drwa. To kapav reazir, to konn to drwa. Sa osi, so pa ti kone. Boukou dimoun, ena dimoun pa edike. To konpran, to pou al dan lot, to pou al dan rezidans. To al rezidans, nou pa apel site aster, nou apel rezidans, me boukou pa edike. Me selman, e si mo fer twa kone, ena Tania Diol osi, kote madam, ena minister de la femme, mo pou kapav kontakte. To konpran, travay la fer. Ena bann dosie li fer. Ena Tania Diol, ena Onorab Kavi Ramano, li osi, ena so bann unit, ki li osi pran sans dan biro CAB. Bann la osi, e pa si fasil, dan samdi, boukou dimoun vinn kot li, to pou trouve. E si ou avoy bann la, ou avoy bann la, non, non, boukou dimoun vinn get mwa, pou bann soutien, mo pa dir ou avoy rod enn travay, non, parski mo dir ou, mo ena mo limit, mwa. Normal, mo pou tap sa bann dimoun la, zot laport, parski ena depite landrwa, nou ena li, li, normal. E li, mo kapav dir ou, fransman, toultan li alekout. Toultan, pou mwa, hein. Li alekout. Ou pou dir li ninport ki kiksoz, li la pou donn ou enn koudme. Toultan li mem, li dir mwa, Riaz, get enn kou, parski nou ena enn WhatsApp group mem, ena pou sa zafer la. Ena enn WhatsApp group, ou pou trouve lor bann violans. Ena enn mo kamarad apel BCR Foundation, Rosanne Sibou, li osi, li pe travay lor Neighborhood Watch. Ki mo osi mo'nn rod fer li, me li inpe parkour la, parski ti ena bann Covid. Apre sa, petet mo pou relans li. Sa enn katriem lax dan sa, wi, dan sa Neighborhood Watch, non? Neighborhood Watch, e mo dir Women Entrepreneur, ki pou fer, parski Aisha, ou pou trouve, li al swiv enn kour dan British, 10 workshop, li gagn British certificate, and savedir award ceremony of attendance, li gagn sa, e li dir mwa, mo fini koz ar li, li asistan trezorie, li pa zis asistan trezorie, li dir mwa li pou fer sa kour la. Wi, e lerla, normal, mo pou rod kiksoz sponsor pou mo kapav donn zot enn certificate. Donk, nou sorti dan sa. Wi. Women Entrepreneur Leadership, wi, enn zafer inpe alamod. Wi. Ou pa'nn rod enn zafer inpe fasil, fasil. Partou, partou. Wi, British Council, British Council, ena isi, wi, ena gouvernman osi fer li atraver, non, parski ki fer mo rant ladan, parski Madam Aisha Juman, inn sizere mwa, parski li'nn fer sa kour la, kapav inn inspire. E enn dimoun si anvi fer enn kiksoz, mo pou donn li go, green light, mwa. Mo pa enn prezidan, on va dire, pou momem mo foto, mo kontan, non. Zot tou, on va dire, enn teamwork, enn teamwork. Seki vini pou amenn enn fresh idea, I will build up. Ki group daz? Setadir bann zanfan ki fek sorti kolez? Non, bann madam, bann madam, bann madam. Zot kapav vinn enn woman entrepreneur, parski ou kone DBM pe donn, mo pa pou dir zot pran loan, normal. Me ena boukou, ena boukou anvi, bann scheme ki zot anvi. Ena mo kamarad DCR osi, zot kapav donn zot backyard gardening. Ki fer backyard gardening, nou trouve dan Covid ki ti ena, kot momem. Bann dimoun ti vinn vann legim, vann fri ar nou, dan gran, ha. E si nou ti ena enn ti, mo sagrin, mo pena, mo bizin al rod later, dan Quatre Bornes, mo pena enn ti later, ki normal, mo ti pou ankouraz dimoun pran sa scheme la, fer backyard gardening, koumans plant zot bann kiksoz pou demin, zot kapav vinn self pou zot mem. Ou konpran? Selman li pa pou gagn tou. Enn ti rik bann ti zafer potaze, ou pou ena li bann kitchen garden, ou pou ena li kot se ou. Dan plas ou al aste, dan plas ou bizin sorti, dan plas avoy misie. Me dan sa kour Women Entrepreneurship la, ki pe montre la, non? Li pe vini, li deza met an plas? Non, non, li pa ankor, li pou vini. Li pa ankor vini, pe vini, selman nou fini koz li. De trwa fwa nou anim bann animasion se mo mem, dan mo lakour mem. E mintnan, mo pou al anrezistre an minisipalite, mo deza anrezistre mo nimero. Mo ena mo nimero deza anrezistre pou enn an, dan Registrar of Association. Mintnan, mo pou al anrezistre minisipalite, ki mo pou demann zot hall. Mo fini koz ar meyer, meyer dir mwa li pou donn mwa tou soutien. Wi, Misie Kavi Ramano osi, onorab, li dir mwa li pou support mwa dan mo bann proze. Me mo pa kone kouma selman. Ou pa kone ki bann kour? Hein? Bizin koumans fer bann modil, ena li, wi, li pou, sa pou vini, parski mo pou get li, pa bliye, mwa enn profeser, normal mo pou get so modil, normal mo pou get so syllabus, normal mo pou get so fason. Lerla nou pou al delavan sa. Normal. Ena prozekter, tousala, bann la pou gagn lokazion. E li pou la mem, ziska mo pa amenn li pou, kouma dir, li pou enn zafer ouver, oubien se enn dimoun ki pe fer start-up, setadir enn dimoun ki zame dan so lavi, li pa kone ki sa dir enn konpagni, kouma roul enn biznes, wi, oubien se bann dimoun ki travay dan sa mem, parski boukou dimoun, mem enn adult literacy. Ena boukou dimoun, li pa computer versed. Ena boukou dimoun, li pa resi. Li kapav read and write Mauricien, wi, read and write, nou, be selman nou pou la pou fasilit so task. Me selman mo pa pou tousel, ena kiksoz la mo pou stuck in, mo pou al rod lot bann NGO pou work in. Pa bliye, ena Serine Motala osi, li enn mo executive. Serine Motala, li ena Al Shams Women Association, ki mo trouve li osi, li pe inspire. E li osi, ena bann madam dedan, e bann madam osi, ena ler nou ansam. Ki ou trouve Serine Motala so lekip, tousala pou vini. Se zour si, zour mo pou selebre, enn ti selebrasion, pa gran soz. Mo normal, nou trouve ki Covid, ena bann sa, ameliorasion, ameliorasion ki ena. Me selman nou pou gard nou, nou la touzour wearing mask, sanitize your hand, all these things. Setadir ou pou gard enpe, ou pou gard enpe sertenn bonn soz ki nou erite de la Covid-19. Wi, dimoun malad, dimoun vie, kontign wear your mask. Respe li, li pou respe ou. Wi, non. Kouma ou finans tousala? Setadir, ou dir mwa, ou bizin met lame, ou lame dan pos. Wi, se sa, se sa. Non, mo ena enn ti kantite ki ou pa dir mwa ou amenn lekip foutbol, donn bann la manze, ou pe fer konsey, bann madam la pou al met lamone dan enn kour de formasion. Pa dir mwa bann madam pou vini avek kreyon, pou bizin donn enpe, ou bizin inprim bann zafer, ou bizin donn, tousa, tousa, tousa. Tousa, li vini, li vini, li vini, li vini. Larzan la kot sorti? Non, ena mo pou dir ou, li vini, li pou vini koumsa li. Li pa pou amenn okenn kontribision, me selman nou pa pe expect de li. Nou welcome li, li. Touzour li pe vini, parski sa vedir, ler li vini, li ena enn fees pou peye, ena enn kiksoz. Me mo pou vini ar tousala. Tousa, enn an la, mo pa'nn charge any fee, any nanye, ni kotasion, bien pe. Ena enn trezorie ki fer travay la, apel Nawfal Ghulam Nabi. Mo pou get enn kout se, mo pou kontign trust li pou sa travay la. Ena Aisha Juman, Madam Aisha Juman, ki zot ramas enn ti kantite, me selman pli boukou prezidan la. Aster ou dir mwa, wi, dan mo lapey, bann profeser, li pa si fasil, ni mo donn leson, mo donn leson osi, mo donn li free education, e pa bliye, ler mo'nn fer zelev prive pas CPE, li'nn pas CPE ar mwa, e li'nn pas Form 3 National Exam, e li'nn pas Form 5. Mo ena zelev dokter, mo nies mem ti mo zelev, li dokter. Mo ena ankor zelev dokter, ler mo al lopital, mo trouv mo zelev kom dokter. Me tousala, e pa savedir mwa asosiasion pe gagn enn an, hein. Mo deza, va dir, mo dada mem, mo dir ou, mo granper ti dan sosial. Mo osi 21 an ki mo dan sosial, selman mo pa ti ena enn asosiasion, mo ti pe fer li sosial. Mem dan Pakistan, pou mwa, down to earth, mo kapav asiz enn mufti, mufti savedir enn dimoun ki pe koud soulie. Mo pou al asiz ar li, mo pou learn from him. Mo pou learn kouma fer soulie, mo pou koz ar li, ki enn patann, mo pou aprann ar li. Mo pou aprann sa bon valer ki li ena. Parski sak dimoun inik. Mo panse, ou kone sak dimoun inik, ena enn uniqueness ki nou kapav gagne ar li. Non, pa reponn mwa kestion, kontan pa reponn mwa bann kestion. Wi, sa, kas la. Non, non, kas la kot li sorti? Kas la. Eski, dizon, ou dir mwa prezidan, ou koz mwa trezorie, si... Mo ena mo fami. Mo ena mo fami, mo papa ti la. Kontribision plis, wi, mo fami, mo papa ti la, mo papa ti fer sa. And then defwa, ler mo'nn fer kiksoz, mo'nn demann mo kouzinn, li'nn donn mwa burger. Mo kouzinn apel Roxana Alican. Mo ena mo kouzinn, deziem fwa, li ti donn mwa kat les. E mwa, mo ti fer li ar mo prop kas, mo'nn fer mo banner, mo'nn fer mo t-shirt, mo'nn donn dimoun kado pou mo asosiasion. Parski mo ti anvi enn asosiasion. Se sa, se mo dream sa, enn asosiasion. Me mo'nn depanse bann ti kas ki mo gagne dan mo income, mo met li ladan, ti rete dan ler. Kel lamotivasion deryer sa? Non, sa, kapav apre 6 mwa, kapav apre 6 mwa, ou dir, "Get sa, mo'nn depans 20, 30, 40 000 roupi, mo pa pe gagn nanye, mo lekip football pa sesi, nanye pa pe, nanye pa pe." Mo krwar, non, ena ler li vini, ena ler li vini. Me selman, mo motive. Kifer? Parski ler mo trouv enn dimoun pe, smile ki mo pe amenn dan figir dimoun la, mo kontan. Mo kontan, sa mem fer mwa pli plezir, parski sa smile ki mo pe trouve la. Savedir, apre lerla, mo'nn pran mo asosiasion ki fer apel Sodnac Humanity, sa humanity la. Mo pe travay sa humanity la, kouma Gandhi ti fer. Me eski fasil, Reaz, inkilke sa limanite la? Kan nou get kouma limin inn vini, li rekrokiye, sak dimoun, mo ena ou portab akote ou, mo ena pou mwa, ou leve, mo sir gramatin ou lor Facebook, ou lekip football, li osi lor Facebook. Me wi, li pa sa valer ki ena avan la. Sa bann ti gadget, sa bann gadget, sa bann latest technology la, normal. Sa screen la, sa screen, whether we are coped to screen, whether TV, whether Facebook, whether ninport ki bann gadget ki ena, bann ki si apps ki ena, normal, dimoun lor la, aster mintnan. Li ena ler ou koz ar dimoun, li vini, li lor sa. Ou trouv li, ou pa gagn nanye. Kouma ou donn li limanite, enn garson ki ena 15 an, ki pe vini, pe zwe football, alafin, li, wi, selman devan, li pou gagn enn dipin, enn zafer. Mo pa pou koz ar li devan so group la, mwa, mo pou koz ar li tousel. Me limanite, se imin, mo pans pa ki ou bizin pran li akote. Non, non, fer li, si vreman li fann enn gro zafer. Non, non, pena gro zafer. Oubien ou trouv li dir, "Ekout sa, wi, se sa. Tande, mo pa toultan bien depi." Wi, wi, se sa, se sa. Non, me dan lekol osi. Kan ou devan enn ekip football. Dan lekol osi, mwa enn section leader ki mo lekol inn apwint mwa section leader set ane si. Me section leader, nou deal avek zanfan. E mo ena enn 18 an lexperyans pou deal avek zanfan, se li vini, li vini. Pou deal ar imin osi, li pa ti fasil, hein, pou deal ar imin, mo krwar ou kone, ou krwar dan mwa. Me selman li vini, li vini. Se sa elm ki mo pe amene la, sa, mo fason amenn li la, li, ou trouve. Lansegnman de limanite, wi, li enn eternel rekomansman. Wi, eternel rekomansman, wi. Kifer sa? Ou enn profeser, wi, ou ena BSc, ou ena management, ou ena, ou dan lekol, ou konn bann dimoun dan Pakistan. Kifer li otan difisil donn limanite a bann et imin? Et imin. Non, parski sitiasion, bann fakter, bann external factors ki nou ena andeor, sa bann external factors, ha, li, bann dimoun li pli interese. To konpran? Li kapav, demin dimoun kapav plin mo mem. Parski mo pe fer Sodnac Humanity, li pe trouve li pa gagn kiksoz osi, li kapav donn mwa enn koupie, li ale. To konpran, lekip football la, to pa donn li enn t-shirt, to pa donn li enn short, to pa donn li enn tracksuit, li ale. To pa donn li boul. Koumansman, li pou kontan, li fini gagn sa, dimoun rod mwa next. To, mo krwar to pou dakor ar mwa. Se pe vini. Me ou bizin ena kapasite de fer le what next. What next? Mo pena tro bann gran laport pou al tape osi. Fransman, mo pou dir ou. Parski mo pa pou dir dimoun vini, ki to pou ha. Me selman, ler nou pou vinn enn teamwork. Mo panse travay la pou fer avek teamwork la. Se dimoun bizin rezone. Dimoun bizin kone kifer linn zwenn Sodnac Humanity Association. Se mo bann, mo pe koz ar mo bann manm. Kifer zot zwenn inn, se normal, apre Covid, nou'nn trouve ki sitiasion, ki dimoun pe soufer, pe soufer dan enn de partou. Apre lerla, pa zis mwa, gouvernman osi vinn avek bann bon mezir pou soulaz sa povrete la, parski li pe servi Marshall Plan pou kapav soulaz sa povrete la. Le gouvernman, li enn partner, ou enn partner du gouvernman. Wi, non, non-governmental, ha, enn NGO. Ou enn NGO. Wi. Me selman, mo kapav, dire, par ekri enn asosiasion. To pou ekri, to pou email zot, zot alekout. Me ou ena de depite, enn depite, ou ena enn PPS, ou ena enn minis, wi, ou sit zot nom de trwa fwa, ou ena lider lopozision osi, isi. Wi, Xavier-Luc Duval, wi. Xavier-Luc Duval osi, ou ena, ou ase gate si ou bizin enn koudme, mo dir. Wi, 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 savedir, me selman mo ezite mo mem. Me kapav dan lavenir, mo pou koumans fer li, parski mo asosiasion inn vinn 1 an. Zisteman, parfwa kan dir koumsa, be, travayer sosial pou al fer politik, wi, pou al fer politik, wi. Eski ou ena lintansion fer politik? Enn kestion, zisteman, ou poz mwa. Mo dada ti dan politik. Mo nana ti dan politik. AFB, ki ti avek Sir Anerood Jugnauth. Mo dada ti bonom Ramgoolam SSR, e mo inspire par SSR, me mo inspire par Anerood Jugnauth, parski sakenn ena zot kontribision, nou pou dir, nou pou traye, nou pou fer palap, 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 me selman, sakenn amenn zot kontribision dan pei la. Mo pa pe vinn fer enn politik de palap, ena pou dir mo pe fer politik otreman. Mo pa pou koz sa bann mo ki'nn fini servi la. Hein? Me les letan fer so travay. Me eski kapav fer travay sosial otreman? Wi. Ou pe fer li, ou pe aplik li otreman, oubien ou dir, model papa, model tchatchi, model intel, non, non, nou pran sa model la, parski bon, mo dada pa ti enn tro gran dan Morcellement Saint-André, me selman tou, zot tou konn li enn travayer sosial. Mem British, setadir dan lepok, li ti nome kom Overseas British Empire. Savedir so kontribision ti bon, ti enorm. Ki li'nn rekonet, British inn rekonet li. Me nou swiv so pa. Mo swiv mo pa mo profet, parski pli gran travayer sosial se mo profet, Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mo pou dakor dan mwa. E bann profet ki inn vini, to konpran, bann la inn vini pou limanite, bann la mem pa gagn difikilte boukou koumansman pou dimoun fer zot konpran. Mo osi mo gagn sa bann difikilte la. Le bebe ne, wi, le bebe ne. 1 an, savedir li pe mars marse, tous inpe adrwat, ou konn inpe si ou ena zanfan. Wi, wi. Ki so lavenir? Ki so lavenir pou sa lasosiasion? Me so lavenir, on va dir ke si ou resi gagn bon dimoun integre ou, ou pou amenn li bor por. Derniereman mem, de zour de sela, ti ena enn misie inn apros mwa. Li'nn trouv sa dan Facebook, li res Sodnac, mo pa ti kone, mo mizan zwenn li dan Maritime Hotel, mo pa pou nom so nom, parski li pa tro bon. Bien lwin, ha, bien lwin, wi, laba. Me li dir mwa, dan so CV, ena tou kitsoz. Me zis li mank enn travay sosial. Lerla mo'nn welcome li on board. Wi, me ou pa get li, ou pa dir pou... Non, mo deza konn li, mo deza konn li, selman mo'nn zwenn li laba, li ti anvi nou zwenn laba. Li ti anvi sa rankont, sa meeting la, ti enn fruitful meeting koumsa mem. Par zour, mo gagn plizier dimoun vinn zwenn mwa. E ninport ki dimoun vinn se mwa, li pa pou al vant vid, e ninport ki dimoun vinn zwenn mwa, li normal, ler dimoun trouv ou, e ler ou enn asosiasion, zot pans lot kitsoz, zot panse ou kapav fer tou. Non, pa sa. E ler zot panse, to kapav bouz enn dosie dan tel minis parski to konn li. Non, se pa sa, sa. Boukou dimoun i fer sa. Si, ale, nou vinn lor sa pwin la. Fasil fer sa? Non. Dimoun i dir, wi, be, oubien, mo trouv ou foto Tanna Dieu, mo trouv ou foto sa, mo trouv ou misie Gagnou, tou, wi, wi. Se pou sa dosie taxi la. Non, non, zame mo pou fer sa. Parski enn dimoun li bizin gagn li par so merit. Selman enn zafer, enn dimoun kouma Delo. So problem Delo, gagn problem. Mo al, mo telefonn enn misie ki apel Mamad Bandou, mo koz ar li, rann enn ti servis ar twa. Dan bien, li fer li. Me, e si ou montre sa bann zenn ki zwe football la, ki zafer? Sa bann madam fam antreprener la, dir zot koumsa ki zot bizin arive par zot prop valer. Wi. Sa mem valer nou done ki bann la ki bizin konn dibout lor zot prop lipie. Konpran? Parski sa bann zenn osi, zot bizin koumans konn prop lipie, to ena sole trader, to ena partnership, to ena Company Act, tousala, to bizin montre zot pou zot kone ki ete sa, sa. Konpran? Me eski li fasil? Li pa si fasil, non. Li pa fasil, parski to pou done, ena li pou pran li, li pa pou rod fer li. Ena non, li pran li, li gagne, li sot gagnan. Ena parey kouma Aisha inn al swiv enn kour. E fransman, li mem li pou donn kour la, li fini vinn enn madam ki li pe vinn enn renovation company. Li fer enn zafer konstriksion. Enn madam. Se ase rar dan, ase rar dan Moris. Li ena enn direkter Paradise Inn, so prop. Mo pe pran zis Aisha la, mo pe dir, wi, ena Shirin Motala. E Shirin Motala, li mem so misie, li, wi. Me Shirin Motala, li osi, ou trouve li ena so asosiasion. Kouma zot dir asosiasion, ena bann madam fer plis. Ou pe konpran, madam li inpe plis ki misie, parski zot ena letan la. Ena zot devote interest, ena zot gaze, zot mem. Ou konpran? E si, sa mo asosiasion, li pa zis kote om. Li kote dam, li kote tou, li kote fi, li kote leres. Me fasil tou sa, kan melanz sa bann la avek sertenn apreansion, bann papa, bann mama, non, mo tifi pa bizin avek garson, mo garson pa bizin avek tifi. Non, non, sa, dan sa plan la, nou pa fer, vedir gaze, tou gaze, parski mwa, mo mizilman. Mo kone, mo pa ti anvi fini lor la, me respe, to pou trouv mwa, mo fer kote iftar osi, mo pa apel enn Molana. E bann la trouve, mo amenn Molana, misie Molana Lokat, Molana Bassin, Gran Masjid Bassin. Sa la, li vini, mo frekant enn misie, enn lot Molana, li al fer Hajj, Molana, li osi ar mwa, Akbar, Molana Akbar Ali Hossein Ali. Li osi ena bann valer ki zot pou inskrir. Ena ankor dot bann Molana, ena M. Kits mem, Molana. Konpran, li osi, mo dir, mo'nn al se li, mo'nn aprann ar li, parski li lontan li ladan. Li osi lontan ladan, li dir mwa li pou donn mwa so bann koudme. Me sa se bann valer imenn, se bann valer ki ou pran, ou al donn sa avek enn garson ki pa dan sa, kouma mo pa anvi servi le mo relizion, me ki pa partaz bann valer reliziez ki ou al fer enn lekip, ou ena enn katolik, enn kre, mo pa kone, parski mo lekip foutbol, mo panse dan mo lekip foutbol la, mo ena de mizilman. Kan mwa, mo mizilman, dan prezidan, me mo donn li enn coach, enn coach apel Ravi Bandhu, enn profeser. Me nou pena mizilman, nou ena katolik, nou ena indou, me enn mix culture, parski Moris se enn mix multicultural, li vini, li vini, e bann la kontan zwe boul. Ou amenn enn ti boul pou tann boul, zot kontan. Zot pe vini, zot pe met zot ti kantite, tousala bann la. Me kan zwe foutbol, kan ou pas boul la, pa pou gete si pa li enn mizilman, li enn katolik, li enn advantis, li enn tamoul, li enn, aster la, pena li. Donk, lontan osi, la ti ena match scout osi. Kan ti ena bann met lor laplenn. Bann foutboler la, non. Bann foutboler vwayaz dan mem van. Bann la pa ti ena soulie. Ena so kamarad inn prete, mwa mem premie zour mo al zwe boul, mo demann soulie, enn indou ki ti donn mwa soulie. To pe konpran la? Enn indou ti donn mwa soulie feray, mo pa ti konn met soulie feray, mo ti al zwe. Lerla mo ena enn lot kamarad ti donn mwa, apel Reman, nou pa bliye nou lepok. To konpran? Me sa bann valer la, dan van, tousala, tou ti ansam. To pe konpran? Il est vrai pou mwa osi, mo'nn zwe dan Junior Scout. Mo antrener se Resad Moran, Resad Moran, Resad Moran Boran, e Mangli, tousala, nou gagn sa pou titwaye, me Mama Delai, e Maroum. Me, kar, we, ti dan sa bann lot lekip, tou pa. Apre la, mo'nn gagn tiket pou dan Sunrise. Me, ena bann, ou fer bann gran lekip. Wi, wi. Non, selman ti dan junior, mo ti koumanse dan mo prop lekip, mo ti pe zwe dan kare. E la, bat boul. Wi, la, Assam Pirou, Maroum Assam Pirou, Hakim Pirou, Tafa. Bann la ti trouv mwa, zot met mwa dan Milan, Otris, tousala. Nou monte tigit, tigit, ziska lerla, selman mo'nn kit mo ledikasion. E la, mo'nn vini kontign Moris, parski dan Pakistan osi, mo ti bizin, la, mo'nn vini Moris, mo'nn rant dan kolez, profeser. La, mo'nn trouve, non, mo pa pou kontigne. E aster la osi, li pa si fasil. Ena malad, fatig, tousala. Ou konpran? Bon, la se la bonn nouvel, ou lasosiasion pe gagn 1 an kreaz. Wi. What next? Kwa de pli? Ou pou asize, pou fer enn fet, pou ena landime fet, wi, ou pou fer enn AGM, kouma sa pou pase apre? Wi, mo pou fer enn AGM. E normal, nou, avan sa, mo pou fer enn AGM, mo bann members, mo 17 executive, mo pou call zot, mo pou rakont nou bilan. Nou pou rakonte ki nou ena pou fer, de trwa kiksoz, nou pou, sa ve dir enn tentative plan, mo pou vini avek enn tentative plan, apre la, si zot tou aprouve, la nou pou al delavan sa. Me dan sa plan la, ki ena? Sa mem mo'nn dir ou, women entrepreneur, sa la. E domestic violence, li vini pou kontigne. Lekip foutbol la pou relaunch, pou kontigne, la nou pou trouv li. E aster, mo ti al lanbasad Pakistan dernyerman. Mo ti ekrir enn let normal, email, onorab, so omolog, Jan Pathan, Pakistane, sorti dan mem landrwa ki mwa mo ti, Hyderabad, Hyderabad. E li donn mwa, li dir mwa, li donn mwa 101 poursan so soutien. Pa dan kote larzan. Li donn mwa so 101 poursan, parski ti ena lekip ti apel Model Town ti vini, li pe anvi vinn Moris, mo'nn demann li gete par, atraver to anbasad. Kouma bann la normal pou vinn dan zot prop ka, zis MFA. Zot pe rod MFA pou reste, zot ti deza reste dan MFA. Defwa pase, zot ti amenn bann senior team, sa fwa la, zot amenn bann youth team, zot anvi vini. Sa bon, li vini, li pa ankor konkre. Parski mo espere Minister Spor, MFA, tousala fasilite antan, zot pe anvi res dan MFA. Sa, mo dire mo lekip la kapav kont zot lekip. Yer mem ena Nizerian propoz mwa ki ena boukou lekip deor, selman mo pa ankor gete. Fode mo fer enn meeting, pa kapav tou kiksoz seki dimoun vinn dir mwa to fer sa, to fer sa. Arive sa. Me mo pa pou sa, fode mo trouv enn zafer fruitful, ki li constructive, la mo pou al delavan. Non, dizon kouma dimoun dan landrwa. Wi. Karikativman, ki ou pou fer pou bann la? Bann la. Ena bann nouvo proze, bon, mwa enn antreprener, se Neighborhood Watch. Se Neighborhood Watch. E nou pe fer enn community base, mem si tou bann zafer ki mo'nn amene, domestic violence, women entrepreneur, women empowerment, Peace of Women Day, Peace Day, tousala nou selebre ansam ar Indian Ocean Centre of Education, Human Values, ki madam Gayatri Ramson Samgo, MSK, li deza ladan, so misie osi, Anil Samgo, so bann fi osi, so ena enn valer ki zot partaz sa, ki dimoun, on dire li osi, on dire li ansam, li pran ti prenon. Me nou santi nou ansam. E sak ler ou fer enn fet, normal, prezidan la mem, pa zis prezidan, kouma dimoun ki nou organize, me bann la mem ki pou ladan. Ou pe trouve la, bann la fini ale, manz gato, tou fini ale, li koumsa, ou koumsa, ou bizin expect, ou pa expect something, nothing. Savedir, ou give, ou pa expect anything in return. Li vinn enn moman koumsa la. Me pou ena pou get inpe sponsor, mwa. Wi. Bon, ou pa pou dir mwa sa, ou pos la, mwa, enn sosiete arab. Non, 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 mwa pou kote tracksuit. Eski, non, mo tape inpe la, eski ou ena enn stratezi de sponsoring, fer bann dimoun dir, bon, sa, mo pe fer sa pou landrwa, mo mank inpe sesi, mo met to logo, parski koumsa, mi pou, ou pou normal, normal. Me li pe, mo ena enn PRO, apel Misie Ramdit. E nou travay lor la, dan ler. Parey, mo'nn gagn enn sponsor. Li'nn donn mwa tracksuit, li'nn donn mwa t-shirt, li'nn donn mwa short pou lekip football la, kote lekip football. E ena enn lot misie, Politol Paint, enn kamarad de Pakistan. Morisien, li marye Pakistanez osi, enn relasion Pakistanez. Li osi donn mwa enn t-shirt, Politol Paint. Konpran, pou lekip football la, savedir avan bann la zwe football, ena enn t-shirt ki zot mete sa osi. Ena Coca-Cola, ena enn misie ti donn mwa Coca-Cola osi. Mo'nn ekrir Pepsi, e Mauritius Telecom Foundation, mo remersie Misie Jean-Daniel Henry e so lekip, Madam Cindy Ramreka, Misie Bilal, tou sa, zot donn mwa, zot vini avek sponsorship. Zot vini, eski zot pou vini lane prosenn? Mo'nn demande, mo'nn demande pou lokalite, ou pe dir mwa, mo trouve pena terin sintetik isi, ena li Sergent. Bann zanfan isi, zot al zwe dan Sergent. Mo'nn demann sa misie la, si ti kapav, dir mwa rod enn terin. Eski kapav, parey lontan, bann la ti pe fer, ki apel Miga, Mouga. Mouga. Wi, mo'nn dir, be kifer pena enn dan Sodnac? Be, enn pre la, Phoenix, sa, inpe pre la. Wi, Phoenix ena enn Mouga, wi. Me selman dan Sodnac mem. Sodnac, ou kone, ki dimoun bann la? Me se enn kartie chik. Me selman pou to rod zanfan, rezidansiel. Pou mo mem, to pou dir mwa, rod zelev, rod lot la, li difisil, parski li difisil, to konpran. Sakenn pou li, to kone, Quatre Bornes ki fer li, depi lontan. Kiltir Quatre Bornes, li koumsa. Me eski ou ena lintansion inklir dot personn dan komite? Enn lot zafer, mo bliye dir twa, ansam ar Onorab Kavi Ramano e Tania Joel, kouma to ve site, nou ti fer, nou ti donn mwa compost bin, enn 125 compost bin. Mo ti, mem MBC ti vinn pran sa, mo ti montre bann dimoun, vedir kouma servi li. Parski mo osi mo'nn aprann kouma servi li, backyard gardening, tousala la, mo pe koze, vedir nou fini aprann, enn formasion nou gagne. E lerla, mo donn dimoun, mo remet sa dimoun. Boukou dimoun gagne, dimoun to pa kone, vinn trouv sa dan TV, vedir bouche à l'oreille, zot vini, to konpran, se bon. Eski pou agrandi ou komite exekitif, inklir dot personn, oubien ou dir Non, ti ena tro boukou, ti ena tro boukou, tro boukou, 17. Ou pe, mo pe seye, mo pe seye. Ou pe sere, kouma pe vini? Non, li 17 mem la, mo pou gard li 17. Me samdi la, mo pou repran kontak ar ou, konesans, mo gete komie li vini. Se normal li, li konpran li. Si enn dimoun, vedir trwa fwa li absan, to get li, to vet li, to screen li, to get so fason, to telefonn li, li pa pran call. Tousala ena, hein? Pa savedir, to pe dir, dan ler, to pe al fer blood donation, nanana, to trouv twa tousel la. To pe al fer blood donation, to trouv zis sa bann blood donation la vini, to trouv twa tousel. Fo si to gagn ti kamarad, to pou dir li. Selman ena li vini volonterman. Social work la, ti bizin mete dan lekol. Social work la termine. E mwa, mo ti pou dir, vedir, dan lekol, li pa vinn zis enn plas akademi. Dan konze la, par exanp, konze, zanfan ti bizin donn zot bann kour Duke of Edinburgh scheme, ou konpran? Ti bizin donn zot bann workshop, bann formasion ki zot gagn sertifika. Seki mo pe rod fer. Sa bann Youth Leadership Program, zanfan la, li pe ale, kapav li eswe laba. Kapav teknikman li bon. Kapav dan lot vale, li ena inik. Me la, to ankadre li, se ankadreman li, li inportan. Ankadreman zanfan la, li inportan, parski sa mo pe base pou enn flawless. Vedir pou bann la vinn dan community base. Konpran? Eski sa bann zenn la, sa bann madam la, pou fer bann la travay ansam, kre bann proze? Bon, lekip football, se lekip football, me apre football, ena enn lot lavi. Non, non, mo pe vinn dan, mo'nn koz ar misie le minis, misie Kavi Ramano, mo'nn demann li, e anba li, parski nou dir lavil de Fleurs, nou koumans, on dirait, nou plante, e nou met enn kotasion. Ena enn quotation partou, enn saying partou, mo kontan, mo bien kontan saying. Enn quote, enn quote, wi, plante pou fer lavil Quatre Bornes vinn zoli, anba li, ziska metro, mo ti koz sa, lot fwa la deryer mwa. Nou demann li, ti a bon li realize proze la. E li alekout, li alekout, parski sa vedir enn proze la, mo pe amene, minis la, li neseser fer, li enn minis, li. Mwa, se enn prezidan, me misie le minis, si mo pe, li osi pe ekoute, ti a bon li ekoute, e li vini, e li ekoute sa ki bon, li to donn li enn zafer konkret. Tou minis ekoute. Non, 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 ler to donn li enn zafer konkret, akoz sa mem, to pou trouve, e komie siklonn inn pase, komie divan inn vini, li la, li. Li la, se sa. Li enn bon zob dan Quatre Bornes. Wi, mwa osi, mo aprann, mo aprann. Me, ale, ou'nn koz ar minis, le mer. Hein? Le premier magistrat de la ville. Wi, dakor, parski se li mem ki pou done bout terin, bouz tou bann dosie. Me sa mem, mo ti dir ou, mo pran zis dan kouma mo pe gagn konze la. Mo pou anrezistre mo asosiasion dan minisipalite. Mo'nn koz ar minis, mo'nn zwenn li yer, mo'nn koz le mer, misie Nangen, mo'nn tou zami. Mo'nn koz ar li, li dir mwa, wi, zisteman, ninport ki kiksoz, li la pou, parski mwa, li osi, li ena so kriter, li osi, li ena enn bidze. Li pou pas sa dan welfare. Ena enn welfare ki nou travay, ena adwin mer, bann bon kamarad depi mo'nn vinn la, mo konn li, misie Ramdouchan. Li osi pe travay enn bon travay ki nou felisite, ena bann zenn dan landrwa. Ena ler zenn pe pran bann new generation, nou, me ena. Dernie kestion, wi. Mohammad Reyaz Boric. Wi. Ki mo kapav swet ou pou enn an? Hein? Ki mo kapav swet ou pou enn an ou lasosiasion? Demann de boner. Tou sa parey, bann boner ki mo kapav, on dirait, mo lasante, bon lasante, pou mo kapav kontign batir, pou mo kapav kontign gagn, on dirait, plis kouraz, pou kapav fer sa vizion ki mo ena la. E apre? Hein? E apre, setadir ou vizion pa aret pou lane prosenn? Non, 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 li pou kontigne. Tan Die donn mwa kouraz, tan Die donn mwa bon lasante, mo priye, ki li kontigne. E Sodnac Humanity, enn zour, li gagn bon nom. Mo espere. E mersi pou Maurice Info, misie Jean-Claude Roy, osi enn ami depi bien lontan, enn bon kamarad ki mo kone. Souvan defwa osi pou lakoz mo asosiasion, donn mwa bann good advice ki mo take from you. E mo remersi ou pou sa, e salie. Mo advisor, alor. Advisor, se bon. Mo ti pou kontan. Mersi boukou. Mersi, mersi.